Legenda Danau Matano. Kutukan sang penjaga air langit di jantung Sulawesi Selatan, terhampar permukaan air sebening kaca, membentang lebih dari 20 km. Itulah Danau Matano. Danau terdalam di Indonesia dan salah satu yang paling misterius di dunia. Tapi siapa sangka, di balik keindahannya, tersembunyi kisah tragis tentang cinta, kekuasaan, dan kutukan abadi. Ratusan tahun silam, berdiri sebuah kerajaan megah di pinggiran Danau Matano. Kerajaan Matana dipimpin oleh Raja Lapatiroy. Kerajaan ini makmur berkat satu hal. Air langit bukan air biasa, diambil dari kedalaman danau yang paling dalam. Air ini dipercaya dapat menyembuhkan penyakit, menambah umur, dan memperkuat tubuh. Tapi tak semua orang bisa mengambilnya. Hanya satu yang diizinkan, sang penjaga danau, Muntaha, seorang pemuda yang bisa berbicara dengan roh air. Raja Lapatiroy punya seorang putri, namanya Wara, gadis cerdas dan pemberani yang gemar berjalan menyusuri tepian danau. Dalam kesunyian dan kabut pagi, ia sering berbincang dengan Muntaha. Dari percakapan tumbuh rasa, dari rasa tumbuh cinta. Namun cinta mereka adalah aib bagi kerajaan. Bagaimana bisa putri raja jatuh hati pada penjaga danau, rakyat biasa tanpa darah bangsawan? Raja murka. Ia memisahkan mereka dan memerintahkan agar Wara dikawinkan dengan pangeran dari kerajaan tetangga. Sementara itu, kabar tentang air langit sampai ke telinga bangsa asing dari seberang lautan. Mereka datang membawa peta, senjata, dan janji perjanjian. Tapi di balik senyum, mereka tersembunyi niat licik, merebut dan menguasai air langit untuk kepentingan sendiri. Raja Lapatiroy menolak keras. Namun diam-diam, para penjelajah menyuap bangsawan istana. Dalam gelap, rencana penyusupan ke danau disusun. Malam itu, langit Matano memerah. Perahu-perahu asing menyerbu danau. Pasukan kerajaan yang tak siap kocar-kacir. Sang raja luka parah. Putri Wara menghilang. Muntaha, yang selama ini tinggal di balik hutan danau, turun tangan. Ia memanggil roh-roh penjaga air dan memimpin perlawanan. Dalam waktu 3 hari 3 malam, pertempuran terjadi di atas danau, di bawah kabut, di antara air dan darah. Saat nyawa tinggal setitik, Muntaha menenggelamkan dirinya ke kedalaman danau. Ia membawa batu warisan leluhur dan mengucapkan mantra kuno. Wahai air langit, lindungilah dirimu. Biarlah manusia serakah kehilangan daya. Biarlah hanya yang berhati tulus bisa melihat kebenaranmu. Dalam sekejap, air danau membentuk pusaran raksasa. Seluruh pasukan asing tersedot dan lenyap. Bangunan kerajaan pun satu persatu runtuh dan tenggelam. Ketika pagi datang, tak ada lagi istana. Hanya kabut dan ketenangan yang mencekam. Warga sekitar yang selamat memilih hidup sederhana. Mereka membangun desa-desa kecil di sekitar danau dan memuliakan danau sebagai tempat suci. Mereka percaya roh Muntaha masih menjaga danau. Kadang, saat malam purnama, terlihat cahaya biru di tengah danau. Dan jika seseorang mencoba menyimpan air danau dalam bejana untuk diperjualbelikan, air itu akan hilang atau menjadi keruh seketika. Kini, Danau Matano menjadi objek wisata dan penelitian dunia. Para ahli menemukan spesies purba yang hanya hidup di sana. Penyelam profesional pernah menemukan gua batu besar di dasar danau dengan ukiran yang tak dikenal peradaban manapun. Beberapa percaya itu sisa-sisa kerajaan Matana. Namun, warga setempat tahu satu hal. Jangan sombong saat berada di Matano. Danau ini bukan sekadar air, tapi penjaga cerita, penjaga cinta, penjaga warisan. Legenda Danau Matano bukan hanya kisah tentang cinta dan perang. Ini adalah peringatan bahwa alam bukan untuk ditaklukkan, tapi dihormati. Bahwa cinta sejati kadang berakhir dengan pengorbanan. Dan bahwa sejarah, meski tenggelam, tak akan pernah hilang. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini ke teman-temanmu ya. Sampai jumpa di video berikutnya.